Биянсура районынан инициативалы бюджетлау проектында быйылгы елда бөтәһе 8 мәктәп катнаша. Ошо көндәрдә укучылар проекттар төзү, хайлап алынган инициативаларды тормышка ашыру өчен максаттар һәм бурыстар кую, субсидия суммаларын дөрес исәпләргә өйрәнү буенча курслар үтте. Һөҙөмтәлә һәр мәктәп нигеҙендә бихисап проекттар әҙерләнде. Улар төрлө саралар ойоштырыу, уҡыусылар өсөн ял итеү зоналарын төҙөкләндереү һәм башҡа саралар менән бәйле ине. Яңы Себенле ауыл биләмәһенә ҡараған Ишемғол ауылы дөйөм урта белем биреү мәктәбе уҡыусылары музыкаль юҫыҡҡа өҫтөнлөк бирҙеләр. Уларҙың мәктәбе нигеҙендә 6 проект тауыш биреүгә сығарыла. Шулар араһынан мәктәп медиа үҙәге проекты еңеү яулай. Был йүнәлештә муниципаль этапта еңеү яулауҙы талантлы балалар көтөп ала тиһәк хата булмаҫ. Безнең мәктәпкә микрофон, музыкаль ҡорамалары бик кирәк иде. Әгәр дә безнең проект еңеп сыҡса, без бик шат булыр идек. Мин был проект өсөн тауыш бирдем, һәм минем классташтарым да был проект өсөн тауыш бирделәр. Я очень люблю петь. Выступая на различных концертах, мне бы очень хотелось, чтобы в нашей школе появилось музыкальное оборудование. Уҡытыусылар белдереүенсә, урындағы мәктәп уҡыусылары талантлы һәм дәртле. Йыр-моң, бейеү сәнғәте сәғәттәрен йәш үҙешмәкәр артистар яратып, көтөп алалар. Хатта тәнәфес ваҡыттарында уҡыусылар яратҡан музыка ҡоралдарын көйләтергә ваҡыт таба. Мәҫәлән, медиа үҙәк проектында ҡатнашыусы Айҙар Әминов баян менән дуҫлашҡан. Бүгінгі көндә безнең мәктәптә музыкаль ҡоралмалар юҡ. Балаларҙың халыҡ менән бергә аралашыу өсөн бик кәрәк ҡорама дип уйлайым. Безнең балалар шул тиклем оста, талантлы, һәләтле балалар безнең арала бик күп. Әгәр дә бүген тәҡдим ителгән проект еңеп сыҡһа, без бик шат булыр инек. Сөнки балаларҙы музыкаль яҡтан, эстетик яҡтан үҫтереү өсөн бик кәрәк ҡорама. Мы любим музыку! На сегодняшний день стало необходимостью приобретения для школы медиацентра, так как в настоящее время в этом мы очень нуждаемся. Мы заимствовали до этого в сельском доме культуры. Очень хорошо, если вот это вот оборудование было нашим, своим приобретенным. Дети в этом очень нуждаются, тем более дети научились бы говорить на микрофон. Приобретая вот это вот музыкальные барабаны для детей, мы бы развили патриотическое воспитание, так как все патриотические мероприятия сопровождаются дробью барабана, тем более возрождается у нас пионерское движение. Вот поэтому мы хотим, на сегодняшний день очень актуальным будет вот это приобретение медиацентра для нашей школы.